Аевангелие Лука иҟынтә ажәа маанақәа ԥшьба аҟәыш ажәақәа рыхәҭак еидызкыло шәҟәы хәыҷуп. Иара акыр абызшәақәа рахь еиҭагоуп. Ажәа маанақәа удырхәыцуеит, зегь раҵкыс ихадоу, ииашаны сыԥсҭазаара шԥашьақәсыргылари, Анцәа игәаԥхо шԥаҟасҵари ҳәа ауп. Ари аԥшьаҩыратә ҭыжьымҭа ауаҩы дымҩақәнаҵоит, доуҳала дышьҭнахуеит. Иаса Қьырса лассы-ласс ажәа маанақәа рыла ауаа драцәажәон, ажәлар идирҵон. Урҭ зегьы еидкылан иара иҵаҩы, ҳақьымс, хәышәтәҩыс иҟаз Лука гәырӷьаҿҳәаша Аевангелие ашәҟәы ианиҵеит. Уи иҩыра еиҭаган акыр вариантқәа рыла. Иаҳҳәап, Димитр Гәлиа дызлахәыз 1912 шықәса рзыҳәа еиҭаган, анаҩс Заира Хьыба еиҭалгеит, анаҩс Мушьни Лашәриа еиҭеигеит, аха уи аҟынтәи иаагатәын ажәа маанақәа. Дара аурысшәа аҟынтәи еиҭаргозар, саргь хымԥада аурысшәа аҟынтәи ауп, аха амни аредактор ибзоураны оригинал аҟны ишыҟоу, ишҳәоу, ишцәажәо, уаҟатәи абызшәа иамоу аҵакы иззынархо азыҳәа. Уи ҳара ҳаԥсуа традициа акырӡа иашьашәалоуп, избанзар, жәа маанала дцәажәоит ҳәа ануҳәо, ихшара иааӡон, иаҳҳәап, ибжьарахыԥоуп ҳәа ззуҳәо, иаҳҳәап, ҭаца ҿыцны иаанагаз зуҳәо, маҷк дҟьалт ҳәа, аҟьалара амҩа данылт ҳәа ззуҳәо, ауаҩы ухы наиқәкны иуҳәар, игәы цәнаҟьоит азыҳәа маананы ирҳәон. Аԥааимбар Иона ишәҟәы ажәытә уасиаҭ ашәҟәқәа ируакуп, иара иагәылоуп еиҵаргыланы аԥсуеи аурыси англызи бызшәақәа рыла ишьақәгылоу атекстқәа. Дара еиҭагоуп аханатә излаҩыз ажәытәтәи ауриа бызшәаҟынтәи. Аԥааимбар Иона уи анцәа зҭахра, згәаԥхара зеиҳәоз, ауаа ақәнамга ҟаҵара иаҟәыҵны, ламыс цқьала аԥсҭазаара ныҟәгаразы зажәа змеидоз аԥааимбарцәа дыруаӡәкуп. Ҟалап мышқәак рыла еиҭазгазар, аха усҟанҵәҟьа ус сгәы иаанагеит, са стәала еиҭазгаз џьысшьеит. Абиблиа аҭагара аинститут иара иамоу азнеишьа, аҭҵаашьа аметодикала ҳаналага, уи хышықәса садхалт. Акы исҭаххеит иара излаҩу оригинал абызшәа иаанарԥшуа ацқьара еиқәырханы иҩбахаз ҳаԥсуа бызшәа иамоу алшарақәа. Аԥсшәа зҵаз, уи ашәҟәы редакторс иамоу Џьеимс Ҳамсон ҳәа иҟоу, акырӡа мчыбжьык ахь ҩынтә ҳаицәажәо, скайпала ус еиԥш еицаҳауаз усуп. Иҟоуп ажәларқәа хыԥхьаӡаралагьы акырӡа ҳаиҳа иаҳауа, аха зжәар аҟны анцәа ыҟам, асыс ыҟам, аӡахәа ыҟам, ажь ыҟам, ҳара ҳкультура ианыԥшуеит. Аԥшьаҩыра ҿырҳәала еимардон, ҿырҳәала ирҳәон акәымзар, ҳара ҳфольклораҿ, ҳбызшәа аҟны урҭ амаӡақәа зегьы иахьа иҵәахны ҿыц ицәыраҳго урҭ еиқәхаӡомызт. Ус анакәха, рхәыцшьала, ҟазшьала, уаҩышьала урҭқәа зегьы ҳбызшәа ишаныԥшуа мҩашьа рыдубаратәы ыҟоуп, аиқәырхара аҭахуп. Иарбан текстзаалакгьы уи рҿиаратә усуп, аха ахыҵхырҭатә текст ажәытәтәи ауриа бызшәала иҩу аҵакы аанарԥшуа иҟазароуп даҽа бызшәак ахь ианеиҭауго. Аԥсуа жәлар рбызшәеи, рҭоурыхи, ркультуреи абеиара алшара ҳнаҭоит аԥшьаҩыра уадаҩрада аԥсшәахь аиҭагара. Аԥсуа бызшәаҿы еиқәхаз, ажәлар ржәар иалоу, рхы иадырхәо, рҭоурых, рынцәахаҵара ишьақәнарӷәӷәоит лассы-лассы ма уарла-шәарла ишырҳәо: иахәа суҳәоит, иахәа даахәан суҳәоит, иахәа иныс, ҳаи, иахәа иҟалазеи ҳәа аныҳәареи аџьшьареи ақәреи аазырԥшуа, зҵакы макьана имыӡыц анцәа ихьӡ иахәа, иахвеи ажәытәтәи ауриа бызшәала иҩу ажәытә уасиаҭ атекст ишашьашәало. Переводим Библию на 56 языков пока. Говорят, что абхазский самый сложный из этих 56 языков. Мы сейчас перевели эти две книги на абхазский язык. Процесс перевода достаточно подробный, тщательный. У нас есть переводчик местный, да? У нас есть богословский редактор. Это Джеймс, который выучил абхазский, знает еврейский, знает греческий, и он сравнивает, исправляет, помогает. Мы дальше переводим книгу «Бытие», а дальше переводим детскую Библию, библейские рассказы. И, как Арда рассказал, сегодня мы обсуждали такой проект сделать фильм, который сравнивает абхазские традиции с библейскими традициями. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс ҳаиҳа зымчу игәра ргоит, гәҭыхак, мамзаргьы гәырӷьарак анрымоу иара иашьапкуеит. Ҳмилаҭ рҿы анцәа ихаҵареи имч ӷәӷәеи аҭыԥ ҷыда азалхуп. Ухатәы бызшәала ҳазшаз иахь ухы нарханы иуҳәо еиҳа амч амоуп. Иарала аԥшьаҩыра уанаԥхьо, еиҳа иузааигәахоит ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Абиблиа абызшәа Анцәа дзакәу здыруа, амилаҭ Анцәа ихьӡ зажәа иалоу, зныҳәаҿа иалоу, абзиа иҟоума, ацәгьа иҟоума, иахьа ашьыжь аашар Анцәа иахь ихьаԥшны, ажәҩан иаҵаԥшны, абри зыԥсы ҭоу, амч ду змоу аӡә шиакәыз иоуп ҳәа иԥхьаӡаны, аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа ҳәа изыхьӡны иҟаз абри ражәа ианаламыз ыҟаӡамызт. Аҩыра аныҟамызгьы, Анцәа иахь ҳхы рханы ҳцәажәозар, ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа убыс ицәажәозар, иарбан бызшәоу ҳазлаиацәажәоз Анцәа? Ҳхатәы бызшәала, ахатәы бызшәа Анцәа иҳаиҭеит, Анцәа ҳхы змилаҭны ҳаишеит, убри аиқәырхарагь зуалуп ҳәа ҳауп. Уамак ала бызшәа бзиала еиҭагоуп иара. Убыс убриаҟара абри аӡрахь зхы хоу ажәақәа, ажәеизааирақәа рыла, нас икьаҿ-кьаҿны ишышьақәыргылоу ала интерес кны, ихәыҷугьы идугьы аԥхьап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари нахысгьы ахәыҷқәа рзыҳәан, адуқәа рзыҳәан, зегьы рзыҳәан еилкаазароуп, Анцәа иажәа аханатә иҳацын, иҳацзароуп ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, убри Анцәа иажәа ахьынӡанаҳагӡо ҳаргьы ҳаиқәхоит. Иахьа ҳбызшәа агәрагара анмаҷхаз, ҳхәыҷқәа аԥсшәа рҳәом ҳәа ахьаа анҳамоу, абас еиԥш иҟоу ахҭыс даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, абри аус ишьҭнахуеит иҵаулоу абызшәа алшарақәа. Уажәраанӡа ирҳәон, иашангьы иазгәеиҭеит, абызшәаҿы иҵәахуп ҳҭоурых, ҳдоуҳа ҳамҳәо еснагь, иашаҵәҟьаны. Убри ашьҭыхра ҳалшар иахьа, иаанартуа рацәоуп, убри арҵабыргуеит иахьа излацәажәо зегьы. Анцәа сиҳәоит, иҟалааит убас еиԥш, абриаҟара алшара шԥамаз ҳбызшәа, уажәраанӡа ишԥаҳазгәамҭоз рҳәартә еиԥш иахьа мап ацәызкуа. Арҭ аԥшьаҩыратә ҭыжьымҭақәа ртираж 1000 ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.